Origereria obo semene gubwarure gochia saba buli konya kone kumnanko balenda bale abana babana nimo chinga kichiga chomo timoko kwane kyabo nampali konya kabako ebwaterania amo nobosaria ani gakwanwa amo na John Rambo oyure motenedi o community policing ko kurwase chinsemo chia keroka oyibo gogikeria abi kole byo boibi ebiagende comment kana chinsemo ao chiga kichuo nigo anyara kaba gakwane kyabuna omosae bwe miaka ya gatwa ni anyara kaba gakobwatwa kubwatakana amo no rukoba umuibi bwe chikoko kole kyo wichani kigima asanyara kaba gagwanjira ninga nigabeire gakweba chinkoko kulinde guchari kumuki gitambukiro yo gotiga amanganayo Palieta ngoro ku Joseph Makori mojengo ongo koro bwe chinkoko na nyore kandi tengo iba chinkoko giensembe na le na nyore kandi keroka na torekire gochakira boni gatingo nyara ko bagingo iba na bwa tukira mangana inso ikanisa ime nyasanya ko baga kontori na toretio moibi oli korwa so musara na to kana ne chinkoko isa ai ko iba korwa na rutere chinkoko chibando na nyara ko bango iba koru kia mwalimu ara kuna nyato ko bagingo iba koru giensembe na ande na nyato ko bagingo iba ali igakwende nansira na nyande na nyato ko bango iba mochenu na kwende na magombo boja wono chakitiga boni ga na nyande ko bango bwato kama ngana iti nyara ko bango iba nyasa na nyara ko baka kontori ndori kera nindiga na mangana yo wi enja ono kwa muango enda nyara ko bango ngoni no ene mete yane no ene tatu nyara ko bango ngogolebi ngore no ene bijuju njake project yane yoko tuke bijuju sabu nyara ko ba ngoni lakini tingo bugoli ko chakero sasa John Rambo I community policing chairman. Ege to twanganya na baibi. Omwana oyo tali ntunde ya motwara mu bwatire ne jingo keji. Twara mu bwatire ke kenge chibanda ko iba mechiyabanda. Jingo ga iba ne chinga kiri ko nyoigire ko chione. Watu mu bwatire ne jingo ko ngajire ya. Jingo ko ne chibanda unda ko jogoro. Lechibadi na jakanya kuchirutera chinecha ene robwati imukete kiwo chiba egete ne robwati akurutega akwanya ko mubwati kuma kubate ko kobe ko obeke bunime wanda abantu babitoko basabaze ki ebintu bunebi eka to kubwata bayibi abantu bande bale bakanje kuturama omuntu yoro tibuna bona mambya boke anyengo ko jaye njiwe ngisumu ne kyakwiwo ayo kwanje kuturama uruti abanda muko aturama nyori ni chi Facebook wechi nze bitingo kongo ni chi aho chi bwe kabirije otugete omukoro uchire oyire obunege sumu oyire meti yabene emenga bana bayokole amatemo esku yabungiru abayibuli linda abana bayino especially sinyaruka na abayisi ababa kemba ndiko ndi piki piki ekere batu enough time batu kuba chingo ko batu kwa koboje batu kwa kachinkanda